Dèní dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màté 9 tut 35 ciq kèní 10 tut 1 ciq nvng 6 ciq kèní 8 ciq dòng taq kèní íe. Yesu nø wamàrì nvng rvwárì shvngbe taq tvríshì nø angmaq júrøt chø̀mrì taq shvngøtnò taq sórí muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshà ngò nø záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbānò we. Vsvng luksukrì nø roqshú màdá we vyv̀ngrì dø vshø̀n nø dvbvngshú màdá dvshá dvré vhúmò we svng angí yv̀ng bǿà rvt nø angmaq svng mvrē lúngà. Kvt angí ang coqcv́nrì svng dvkømlv́m mvzí nø gvzà luq we dvkøm vsvngrì mv̀ng mvluq. Wervt nø mvzí dvkøm angkàngpè svng dvkømshú dvzálv́m èrøtnøng a lò we. Yesuí ang coqcv́n 12 pè svng gòv̀nà dangí mvmv́ng cv́ng kaq lúngdv́nglv́m nvng záyv̀ng angpv̀npv̀n dvbvng dv́nglv́m vmíng vkv́ng angmaq svng zíò we. Israel rvp kèní vmv̀n yv̀ngì we vyv̀ngrì yv́ng svng wa èdìnøng. Wedø èdìnøng sórí muqlàng móngdàn níshì ráì wa dèshv̀ng bønøng. Dvpǿ màdá èlún bǿshà rvt dvpǿ màdá èzìnøng. Gvray mòngkà taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m gvray mòngsø long laq tuq daq.